Maayong adlaw sa tanan. So karon di ay nga video kay akong adtuon ang ako ang kanding no kay akong gipaharap to kanding na akong adtuon. Kay gainal sa dito basig na unsa sa basig uhaw na to sila dapat tig ako tubig niya kay sayo pa man siya so di pa ako tig tubig unya na ko tig tubig no. So karon ato na hinanag-adto dito kay basig kaldepreta na to or sa ay Ginoo ko. Then syempre sa nag-ingon diha bitaw sa kuan no dahil ka ingon sa kuan nag-ingon sa kuan nga ako kuno ko taga bukid kuno ko. Unsa ko nin makuha na ko unsa ko nin makuha na ko sa bukid Ginoo ko. Abi ninyo mga ka-vibes. Pag diri ka sa bukid daghan jud kag makuha basta kugihan ka lang. Mananom kag saging, mananom ka mananom og balinghoy, kamote, kung unsa diha ang imong pwedeng itanom, pwede jud ka di sa bukid. Dili ka ingon nga taga bukid ra ka no kay kung walang taga bukid wala joy mga produkto nga moabot sa syudad no kay ang tanang mga produkto baligya sa syudad diri ginahalin sa bukid. So ayaw ingon na nga ayon yung nubo ang taga bukid kay na mao jud ang pinaka importante ang taga bukid ang mga farmers no. So kung wala ang mga farmers ang taga syudad mo ay mo nga no kay wala man say makuha nga kuan. So ayog saway diha. So karon mas pilion jud ako diri sa bukid mga ka-vibes kay nindot diri sa bukid kay pag gusto kog tanom unya wa pa jud gasto diri no. So bisag unsa libre tanan fresh tanan libre. So karon ana ko diri sa akong kandingan no. So salamat sa inyong suporta ha. So ana akong kanding, ana di akong kanding diri oh. Facebook. Kasi yung akong kanding ani pangalan sa Facebook ay. Facebook. Ato si Facebook. Ginoo ko agit adri kay no. Dapat ato yung tagdon atong kanding. Agay kaya maama sa lang. Nauna ra. Nana akong face pala Ginoo ko ano to ko Facebook. Bisko. So mga vibes mao akong kanding. Asa na tong Facebook? Nabusog mo wala. Tubag. Nabusog mo wala. Nabusog. Aw po nabusog jud ay. Grabe, ano iihi makadiha. Nabusog mo wala. Ay nabusog kuno sila. Uy. Kaon sa diha kalibi isa pisong tang isa kay ay Ginoo tabak. Ikaw nabusog ka Agustos? Okay. Manungay man siya. Kani siya, ikaw nabusog ka wala. Akay, nabusog ka? Ay wala siya nabusog inahak maning kaning mga bitoko. Dali kaon mga kanding. So mo mga ka-vibes akong kanding. Dali kaon kay karon dugay kuhaon tamo kay ipasilungan tamo pa imo tamo to kay Ginoo ko. Na ihamag ko ano yung iro kanipos dumpol ay ko anang iro ba akong kanding. Na mas dumpol oy so mo na mga ka-vibes busong na siya mga ka-vibes no. Manug-alanak na siya karong March manug-alanak. Kani si Agustos kay laki man ni siya. Oh, laki. Kaon na. Pagkaon na diha kay na bahala mo kaon tamo dugay ka pasilungan ako sa dugay mga ka-vibes kay basig mainitan na sila. So ingani ko magkuag mga sapat dapat mugjong tagdon ang inyong sapat kay hindi pa siya himuong kardiprita kung malaalangan mo wala may bugas pwede po niya siya mabaligya kung gusto pa niya ang mga birthday kung sa di mga okasyon pwede po niya siya maihaw. So mo nang mas importante dito sa bukid nga mananom